Padamõis oli omal ajal üks kaunimaid Eestimaal ning sellest ajast on tuntud ka rahva seas Padaoru nimi Eestimaa Šveits. Siinsed mõisnikud on olnud Eestimaa rüütelkonnas ning hiljem ka Vene tsaari õukonnas kõrgetel ametikohtadel. Mõni neist elab tänaseni legendides. Uhke mõisahoone ehitas 1782. aastal toonane omanik Otto Magnus von Stackelberg. Enne saatuslikku tulekahju 1917. aastal oli mõisa omanikuks Alfred von Schilling. Eesti ajal jaotati mõisa maa talude vahel. Nõukogude ajal aga kasutas maad ja hooneid kohalik väike linnuse kolhoos. Pargis käis külarahvas pidusid pidamas. Endiste aegade ilu ei too enam keegi tagasi. Mõisa peahoone mõjub veel vaid müstilise kummituslossina. Vana veski ei paku enam eluaset kellelegi peale kurgede korstna otsas. Pärast kolhoosiaja lõppu seisis vana aidahoone kasutult ja maha jäetuna, kuni ühel päeval said selle kinnistu omanikeks Anne Herm ning tema elukaaslane Michel Bolin. Et Anne ema Johanna oli kord kolhoosi aidamehena leiba teeninud, mäletab ta hästi, kuidas see maja vanasti välja nägi. Ettevõtlike ja koduloo huviliste inimestena rajasid nad aidahoonesse endale hubase kodu. Suure kõrvalruumi aga kohandasid avalike ürituste korraldamiseks. Aida pidulikuks avamiseks korraldati 20. juulil 2013 koos Viru-Nigula Hariduse Seltsiga pärimuspäev. Aga kutsumise põhjus on väga meeldi. Üks hoone on saanud uue kuue. Perevaine ja kutsuja Anne on ka 8 aastat vasta koolis käinud, siis on seda eriti heada lööbeja. Kuidu seal natuke?
ema hakkas siis laulma. Hüüavad vasunad, tõuske üles magaja. Läheme karjaga, metsa karjale. Metsas on nii värske õhk, metsas pehme siidi põhk. Metsas ees põõsast ees selge allike. Ja ema lood olid kõik väga kummalised. Aga küllap oli ema juba nii vana, et teadis, et võibolla see küll viimane aeg filmi peale saada. Ja ta ütles, miks ka mitte. As the ambassador say, if you go to Stockmann in Tallinn, you will have 80 different Belgian beer. So go to Stockmann. Siin on laua peale nüüd Belgia suursaadiku poolt oodud šampus. Kus ei ole, et siis meil kätte niimoodi tuli, et tegelikult ta ei olnud ära müüdud veel. Jõudu mööda tervitased, ronissi nuurennu kottile, sealt vaatas mulle. Only two persons, but two important persons in the preparation of today. Very important work for us during this day, and she is a wonderful person. So Ingrid, help us to organize outside. Is that if you are here today, this is because of Anna. Because kõik on juba omanikega ja külalistega kokku löönud, oma head soovid ära löönud, kes on tõesti palju rahvast. Pakutakse padapetsi.